noticia. A las 10 de la mañana atiendo el teléfono y yo, como costumbre a mí, haciendo chiste. No, Milton, dice, te llamo por una cosa triste. ¿Qué pasó? El Cholo Serrano tuvo un accidente. Fallecieron sus dos gurises. Yo los conocía, los chicos. Lo conocía al Cholo. Conocí a la señora, dormí. Dormí en el rancho de él. Compartí la mesa con él, compartí viajes, compartí grafiadas. Llegaron a mi casa. Esos gurises anduvieron en mis caballos. Y uno no entiende por qué hay una letra que dice: Dios sabe lo que hace por darte consuelo. Mas nadie te saca la angustia y la pena que te estruje el alma y te parte el pecho. ¿Por qué pasan estas cosas? Nunca voy a lograr entender. ¿Por qué hay tantos degenerados que violan, matan y viven? Se hacen viejos arruinando vidas. ¿Y por qué hay angelitos que tienen una vida por delante y les pasan estas cosas y uno no va a lograr entender nunca? ¿Cuál será el sentido de la vida? Yo disfruto cada instante y cada lugar que llego siempre me gusta decir. Me gusta de que, no sé si lo toman como un consejo porque soy un chico para andar dando consejos, pero aprendí de que la vida es una sola, como decía Roberto Barrio, se vive poco para lo que hay que estar muerto. ¿Para qué hacer tanta plata? ¿Para qué querer tener autos lujosos? Si cuando uno marcha en un cajón no hay ningún cacho, un corre fúnebre que vaya por atrás en el cementerio para llevar esas cosas del cajón. No, después lo disfrutan nosotros. Porque hay gente que está pensando en cómo cagar al vecino para hacer un peso más. Yo no logro entender esas injusticias. Pero sí, le agradezco a todos ustedes, a los que están escuchando, a los que se acercan y me dan un abrazo, a los que se acercan y me comparten un mate, a los que me dan un apretón de mano, a los que se sacan una foto, a los chiquitos, a los viejos. Yo ando lejos de mi pago. Y no sé qué me deparará el destino, no sé si saldré de acá y podré volver otra vez a abrazar a mi vieja. No sé si tendré otro escenario más. Cada vez que salgo, yo sé que salgo, pero no sé si volveré. De cada lugar me despido, disfruto de cada amigo. Si hay una yerra mañana y me invitan, ¡ah! ¿Qué voy a andar con problemas? Me voy a disfrutar porque a mí me gustan esas cosas. Estoy triste últimamente porque ando mucho lejos de mi pago de guardia escolta. Y pienso, ¿para qué quiero tanto escenario? ¿Para qué quiero conocer tantos pagos si no estoy disfrutando de mi vieja y se me está haciendo viejita? Se le está llenando la cabeza de canas, las arrugas. Van dando señas que el tiempo sigue pasando. Y sinceramente tengo miedo de que algún día me llegue algún llamado telefónico y me diga que la vieja no está. ¿Saben qué va a hacer para mí? No es fácil. Pero cada uno de ustedes le da una caricia al alma para que yo cure las estrías que puedo tener adentro del corazón de tantas ausencias. Yo perdí mi padre. Hace poco, como jugando, largué algo que decía: la vida sigue pasando como un río sin regreso. Hoy es otro día del padre y yo no tengo mi viejo. Ese fue un 13 de agosto, ya pasó bastante tiempo. ¿Dónde andará el Mario Pino? Lo volví a ver solo en sueños, pero cuando despertaba se me ausentaba de nuevo. Lo extraño más es la fiesta de Navidad, Año Nuevo. Las fiestas ya no son fiestas sin ese abrazo paterno. Ya pasó otro día del padre. Si me escuchan un momento, quiero decirle a los hijos que entiendan. No sean tan tercos. Disfruten de la mamá, del papá, de los abuelos. Denle besos de a montón, expresen sus sentimientos. No lloren sobre un cajón, en vida sirve un te quiero. Domingo, día del padre. Yo me elevaré en un rezo para llegar de esta forma con mi saludo hasta el cielo y dejarles mil caricias y un fuerte abrazo, mi viejo.
gran padre y amigo del alma, que sin despedirse se marchó una tarde, de manos tendidas, de brazos abiertos, el de amplia sonrisa y humor envidiable. Tenía una gracia divina, sin dudas. Alegraba a todos, a chicos y a grandes. La mala noticia corrió como un cohete. Congeló las venas de todo el gauchaje. Un poncho de bronce cubrió el horizonte y el rojo amarillo de los pastizales. La pálida luna dio vuelta la cara. Se puso la noche su traje azabache. Todos los palenques miraban al cielo. Abrieron la puerta a todos los corrales y hasta los cencerros con la boca abajo tenían con onda. Tenían con onda tristeza esa tarde. No había palabra ni en los payadores. Invadió el silencio en todas las aves. Y en los corazones de la paisanada solo se sentía galopar la sangre. Murió Mario Pino, decían las radios. Y el cielo lloraba perlas de cristales. Yo perdí a un amigo, lamentaba a un padre. Ya no es de nosotros, decía mi madre, dejen que se eleve, ya no es de la tierra. Se fue al otro mundo convertido en ángel. Se fue tan temprano y lleno de vida como si de urgencia lo llamaría alguien. Yo lo vi jinete de melena al viento, descalzo, de espuela sobre los baguales, sacarle el invicto a un pingo famoso jugándose al resto como hacen los grandes. Levantar un pueblo en mil carcajadas, diciendo ocurrencias, dichos y refranes. Los versos camperos, decir a conciencia, llenaba de orgullo al gran paisanaje. Ni hablar de gauchadas, hombre de valores. Negar una mano jamás, nunca, a nadie. Se aprende en la vida código y conducta y hay cosas que vienen desde los pañales. Así era mi padre y amigo del alma. Un loco de aquellos de los especiales. ¿Dónde andarás, Mario Pino, con tu sabia y picardía? Si no te fuiste en tu vida, otra vez quiero encontrarte. Y con mi mano agarrarte para que me sirvas de guía. Pero si ya te has dormido para no despertarte más, siempre una vela tendrás en mi memoria encendida, gran maestro de la vida, para que descanses en paz. Adiós, adiós mi padre entrerriano. Adiós para siempre, adiós. Yo sé bien que el Tata Dios te recibió con su mano. Adiós por siempre, paisano, esperame en tu fogón. Tené pronto al cimarrón, yo aquí contaré tu historia. Será eterna tu memoria igual que tu corazón. Para el cielo se marchó, lo ha llamado el ser divino. Y en una cestilla opino para que su alma aquí flote, pido un aplauso grandote para ese viejo. Muchas gracias. Yo creo que muchos de acá no deben tener el viejo. Y los que lo tienen, disfrútenlo en vida, por favor, hagan eso, paisano. Chequi, para el viejo pasito, quien sabe dónde andará. Sepan créeme que los quiero, pueblo querido. Gracias por aceptarme así al colchón, por permitirme compartir una sobremesa con Alma Gaucha todos los sábados.
ustedes no tienen idea cómo quiero a mi pueblo argentino. Cómo me enorgullece ver un chiquito sin vergüenza de bombacha y de alpargata montar un petiso y decir un verso. Quiero volver otra vez a mi guardia escolta y abrazar a mi vieja y contarle que mi divorcio me aplaudieron de esta manera y que me bendijeron de esta forma. Que Dios lo bendiga. Se había perdido la cuenta de los años que tenía.